Ixabiso eliphezulu lombane eMthatha lenza imimoya bephezulu. Abahlali banomsindo, bamba abahlali basakwazi ukulayita emakhayeni abo. Logama ukutya kusonakala ngenxa yokuxhuma kwexabiso lombane. Bambi bakhetha ukuba batheze inkuni. Logama abanye besebenzisa irhasi ukuba bapheke. Abahlali sele bezenzele iphulo libizwa ngokuba Umthiza must fall. Phakathi kwethu no-Eskom kunamadoda amabini atsala imali yethu. Yile ndawo uthenga kuyo ivenkile iphinde ibe nguMasipala. Siyofika ku-Eskom sesingabesithathu. Uphiko lomzi uthi bagqibe ekubeni babhenele kwiinkundla zamatyala kusombulula lengxoba kaxaka. Sababhalela, senza imarch, senza ipetition. Sekunjalo abafunanga kusimamela. Saqonda ke ngoku masithathe ugxathu loba sisemthethweni. Bambi abahlala banakwenza ngakumbi kodwa bagqibe ekubeni bangazisebenzisi izikhenkcezisi, izitovu kunye nezinye izinto ezisebenzisa umbani ngenxa yexabiso. Yonke into esiyisebenzayo apha uyabona kugcwele ifridge, kugcwele into asinambani. Siyazicima ngexesha ekufuneka sizicime ngalo. Zinokutya phofu ngaphakathi. Ngoku asina njengoba ubona nje apha lo mbane yi5.5 andiyazi ba ndizawuphinda ndithini. Asikwazi nohlamba kuba lokhu kuyabanda, sine fever soyika nale ntsholongwane. Ngoku ufuneka ubeka amanzi phandle, inkuni asinazo. I-SABC zame amatyela amaninzi ukuba uMasipala waseKing Sabatha Dalindyebo acacise ngezi zityholo zabahlali nokuba ucacise ngobudlelwane bakhe noMthiza. Kodwa uMasipala uthule wecwaka kunzima ukuza nengcaciso ngaphambili. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.